Iger-d nnehta taneggarut, yers-d ayen irekmen ɣer lqaɛa. Gar zzux d lǧehd i s-tefka tedrimt, imuqel-itt s leḥqer, isḍfer-as awal i s-yentan deg wul. Sale pute! A kra n lqeḥba! Xas ma yella awal yenta di ṣṣura-s, testeɛmel amzun akkenni ulac iwumi tesla. Teffeɣ-d deg wusu, tessedr i wallen, di trusi-s isbur-d uceččuy allen-nni yeččuren d imeṭṭi. Attaya berra n wusu, tekna ad d-teddem lqecc n daxel i s-yekkes wagi i d-yerzan akkenni ad yekseb ṣṣura-s taswiɛt terɣi n yidim. Gar teswiɛt d ulac, yeḥbes lweqt tazzla, teggra-d weḥd-s di tlemmast n ddunit. Di ṣṣura-s mazal zzhir n wekcam d tuffɣa n wagi i d-yerzan akkenni ad yekkes lxiq i tebbuct-ines. Ad tbedd dagi di tlemmast n texxamt, taqendurt n daxel i d-tuɣ s 50000, tefka udem i tayri. Teddem-d lqecc-is, tecɛel taftit yellan ɣef ṭṭabla akken ad tettu. Ad tettu rriḥa i d-yetteffɣen si ṣṣura n wergaz-agi umi teldi iḍarren-is akken. Tezzi-d ɣur-s, xas urfan gezzren ɣer daxel, tɛezzem ad s-tehder cicwi, s ṣṣut d aḥlawan qeṭṭiɛen am lmus. Walaɣ-k di la télé, yernu ad ak-id-iniɣ tidet, limer ad teẓreḍ acḥal i ḍsiɣ ass-nni. Theddreḍ ɣef nnif d lḥerma, leɛwayed yeɣlin di temdint d tudrin, agdud yezzin aɛrur i laṣel. Cfiɣ tettmeslayeḍ-d ɣef tafat i d-yewwi ddin d ccbaḥa i d-yerna i leɛwayed n lejdud. Temmeslayeḍ-d ɣef lhiba d ṣṣfa d wemdan iḥerzen axxam n tudert d win n laxert. Ɣef ttrebga, abrid yessufuɣen d igerrujen d-ǧǧan lejdud d tnaṣlit n wayeg i d-yewwi ad neṭṭef. Temmeslayeḍ-d ɣef leɛnaya n tmeṭṭut diɣen-tik. Cukkeɣ d ameɣnas keččini, d ajurnalist. Tessefrayeḍ yernu tettaruḍ tiktabin. Wellah ar ḍsiɣ. Akken twalaḍ, tamelɣiɣt-agi n lqeḥba i yi-gan wussan testeqsa. Tebɣa ad tẓer ma yella keččini mačči seg wid-nni yettmeslayen akka, ma d axeddim xeddmen ayen nniḍen, le contraire n wayen i d-qqaren. Dɣa nudaɣ isem-ik di l'internet, di Google. Twalaḍ? Ẓriɣ belli zemreɣ ad nadiɣ kulci di l'internet, akk ayen yellan di ddunit. Ihi nudaɣ akken ad ẓreɣ ayen turiḍ deg iǧernanen, di tektabin, ayen tebɣiḍ ad ibeddel. S wallen-nni n wezrem i d-yebran i ssem, mazal yeddayen ɣef yiri ucenfir n wadda, ticenfirin ur yessinen d acu i d asuden, isebleɛ ayen ibedden ɣer ugerjum, s tmuɣli n ddel yenna-yas: "A lweqt akkagi i tessaweḍ tin yettaken ad tefhem ayen heddren yergazen, ayen sqerdicen ɣef tsertit, neɣ ayen ttarun imusnawen. D acu-k? D acu-ken ma mačči d taɣyult i d-ḍeggren si llakul? Sers iman-im anda i kem-yuɣ lḥal, tɣelqeḍ-tt." Tessenta allen-is di tid n wergaz-nni i tt-id-iregmen imi yuɣ ṣṣura-s s tedrimt, teččur-d idmaren-is d nnefs, tqerres-d fell-as. D nekkini i yebɣan ad d-ffɣeɣ si llakul. Xas ma yella ur wwiḍeɣ ara ɣer lycée, d acu kan mačči d taɣyult. Aṭas i d-ḥefḍeɣ si ddunit, imi ulac llakul i tt-yifen. Dɣa ad k-id-sḥefḍeɣ yiwet n temsalt i d-mlaleɣ ɣer yiwen ukelyan-inu, yiwen umusnaw neɣ yiwen l'intellectuel bḥal-inek. Twalaḍ ṣṣenf imusnawen-nni yettarran nnwaḍer, widen yeqqaren tiktabin s waṭas. Ad twaliḍ di la télé, asigaṛ deg imi, ihedder amzun akken yettennal igenni. Nekk mi ara ten-ttmuquleɣ yergazen-nni, ttwaliɣ deg usigaṛ-nni tacrurt-nni ur ssawḍen ara sɛun gar iḍarren-nsen, iṭṭammaɛen ad tt-id-ɣermen di cwiṭ-nni i ttarran deg imi. Annect-agi akk d aɛrak-nni i tɛerkem di lehdur, tebɣam ad d-tessufɣem amcic deg ugiṭar. Susem kan, ḥaḍi teqqareḍ kra, ma ulac awal-nni ad yeqqas deg-s i lebda. Ihi nniɣ-ak, amusnaw-agi ijebden deg usigaṛ, isefhem-iyi-d belli awal-agi n lqeḥba yesɛa lmeɛna nniḍen, uqbel ad t-id-cudden ɣer wayen nxeddem akkagi. Lqeḥba d tamɣart-nni yettusun s wurfan. Lqeḥba tezmer ad tili zik-nni d tuzyint am teksumt afilali. Lqeḥba, di tmura n Waɛraben, tezmer ad tili d tiɣilt, neɣ d agafa ɣef ttekken akken ad ssiwzilen amecwar, imi weɛren iberdan. Yella-d ar ass-agi deg wawal qqaren-as am lqeḥba di tlemmast n ṣṣeḥra. Ɣer Waɛraben, yella yiwen waṭṭan yekkat talɣemt, qqaren-as lqeḥba. Ɣer Imaziɣen, qqaren tameṭṭut tettak ma yella teččur d iḥbiben, ma yella s idrimen, ad tuɣal d lqeḥba. Tenniḍ-iyi-d sale pute. S tefransist, ad d-uɣaleɣ ɣer umusnaw-nni ɣef i k-id-wwiɣ awal, yenna-d awal-agi yekka-d si putride neɣ putréfaction. D lǧessa yerkan, amurḍus neɣ lǧifa. Nezmer ad d-nini kan lqeḥba d tinna yettriḥen. Twalaḍ lqecc-agi i yi-tekkseḍ akken ad taɣeḍ ṣṣura-w s teswiɛt n tedrimt? Ur ɣlayit ara, acu kan d ijdiden. Ulac win i ten-yersan uqbel-iw. Uɣeɣ-d ṣṣabun, zemreɣ ad ak-iniɣ spécial, akken ad ssirdeɣ lḥerma-inu. Anda akken teggareḍ ddnub-ik, akken ad yekkes urfan yellan deg walleɣ-ik. Cucufeɣ acḥal d tikkelt deg wass, yernu akken teẓriḍ, ulac acu xeddmeɣ mebla ma yella ḥudreɣ iman-iw. Xas tedrimt-ik, yernu gar tebbuct-ik d ṣṣura-w, ayen iferqen igenwan. Ttaka, akken s-qqaren s teqbaylit. D acu kan, ur yeɛfin kra deg-i. Xas s tikci i d-ssastayeɣ talqimt n wemɛic-iw, ur iqebbel werwiḥ-iw rriḥa n tfekka neɣ ulawen iɛefnen. Acu kan, keččini tettaruḍ ayen ur yessaweḍ ara walleɣ-ik ad ixemmem seg-s. Tessawaleḍ s abrid anda ɛeggben tqejjarin-ik. Teqqleḍ d aqjun iǧundiyen n lɛar, akken ad k-id-ḍeggren kra n yiɣes neɣ kra n tedrimt. Teznuzuyeḍ ayen tettaruḍ, tettakeḍ s walleɣ-ik d werwiḥ-ik. Tettakeḍ-ten d asfel, akken ad ak-fken amḍiq, ad k-rnun axxam, ad k-xellṣen ad tḥewwseḍ, ad k-id-awin lviza, neɣ ad k-id-rren lpirmi i k-kksen imi tessekreḍ am uqjun. Teskiddibeḍ i wid k-yettamnen, widen k-yeqqaren. Txeddɛeḍ atmaten-ik deg wannar umennuɣ, widen yettarran tidet d lefnar, widen yebɣan tidet, neɣ widen ur yeznuzuyen, ur irehnen nnif-nsen. Keččini aql-ak da, ma mačči ɣef rebɛa, ad teqqleḍ ɣef tɛebbuḍt. Aqerru gar lekwaɣeḍ ur iṣeḥḥan ara, aqemmuc yeldi, iles imceḥ iḍarren d taxna n wagi mi teqqareḍ sidi. Tettelɣeḍ s yiles-nni i tesseqdaceḍ akken ad tkellxeḍ acḥal d yiwen, iles-nni yeqqlen d ajenwi i tidet. Teznuzuyeḍ tqeṭṭuḍ s trugza d ddin, akken ad tesweḍ ttejra n truxsa n bukeffus yettarun di tregwa umejriw d yeɣmisen n ddel d lḥif. Twalaḍ? Xas ttakeɣ, ur xeddɛeɣ yiwen, ala taftilt-agi yesserɣayen afwad-iw sebɛa qamat deg werwiḥ-inu. Ur ttagad, ur ttagad, mačči d nekkini i d azamul n lḥerma, imi aɣrum-inu ssastayeɣ-t-id si ẓẓel iɛefnen deg ifewwaden-nwen. Acu kan keččini, tugareḍ lqeḥba-nni ugin yeqjan iberdan, imi terniḍ txeddɛeḍ medden s wayen ɣilen d tidet. Ikkes waɛjar, ifḍeḥ-d sser-ik, am keččini am nekkini d leqḥab. Ma tebɣiḍ tidet ad ak-t-id-iniɣ, dagi ma tella lqeḥba d ṣṣeḥ, d keččini. Yernu ssired neɣ qqim, xdem leɛṭer neɣ ttawi llamba lɛembar, ulac acu ara yessirden arwiḥ-nni iɛefnen ɣer daxel. Isem-ik iweccem di tregwa anda amejriw i t-iɛemren d iriḥaniyen d lejnun. Isem-ik uran-t deg wudi n yeqjan n wawal i tɣunfa tidet. Argaz irekkem deg wurfan, allen qqlent d tizeggaɣin, aɣesmar ufella isenned ɣef yimwadda, yerfed-d afus-is ad tt-yewwet. Ḥader ha! I tessexdameḍ lǧehd-ik d tezmert-inek ɣer tmeṭṭut, akken ad iyi-tessagdeḍ s trugza i k-yeffɣen. Aql-ak dagi d aɛeryan, aserwal di lqaɛa, iqaciren wis anda i sen-tebriḍ. Yernu ḥader ad tettuḍ, aql-ak di lḥara-inu, deg izenqan deg yettɛeccic ddel-nwen. Ad ssuɣ abrid, ad d-mǧaǧin qeccuc meccuc, ayen d-yeggran di ṛṛuḥ ad yesselqef, akken yezher dagi am yir xerfi. Azekka, di Ccuruq neɣ di Nnahar, widen k-iḥemmlen ad ɣren "Scandale du journaliste chez les prostituées". Iḍelli ufan-d leflani d aɛeryan deg uzniq deg leqḥab. Amen-iyi, mi ara waliɣ taqadumt-nni n lɛar, ad ḍseɣ alamma suɣen igenwan. Am uqjun-nni imi teṭṭef teqjunt, iwwi-d tabbuct-is gar iḍarren, aqerru yerxa gar tuyat, nettat tḍegger-as-id lqecc-is ɣer lberra. Yersa-ten s lemɣawla, iṣer nnif-is, iseblaɛ iddayen i yeqqimen deg imi. S tuffra, yesfeḍ imeṭṭi-nni i t-ixedɛen ɣer teɣmert n tiṭ. Werɛad ifuk tarusi lqecc, ataya iṣuni-d tilifun. Ahlen sidi, anɛam sidi. Dɣa udem-nni uɣerda yeṭṭḍen taḥraymit ifeǧǧeǧ akken d-tettuɣal tafat yugin iẓẓan yersen di lqaɛa. Ifeǧǧeǧ udem-is imi i s-id-issuter Ssid-is lmizan n tutlayt n Nnbi d Leqran iwumi knan igenwan, a s-id-yaru ayen ara ɣren wid t-iḥemmlen, akken ad icebbeḥ taglimt-is, ad d-issufeɣ izem deg uwtul. S tira, ad yerr Ssid-is d agellid n ṛṛay, d zzaɛim d-iḥellan tamurt. Annect-agi akk, akken ad vuṭin fell-as di tefranin d-heggan gar leḥram akked ddin n wurfan. D acu i d tikci? Di tmurt anda lbuṛ d unajjel n widen yeɣran s timendeffirt ččan-d igran n tmusni d tidet, ṭṭfen miḥlal d ukersi, dinna, tikci tettuɣal d idles, ccita d lhiba, timuɣyelt d tirrugza.